We live, we learn, and we grow together. Welcome to Gen Z Talk Timor-Leste. Hi, beautiful people, amazing Gen Zers. Series husi podcast ida-ne'e ami hanaran Advocacy Month, ka Ha'u Iha Istória. Iha ne'ebé atu selebra International Youth Day, iha loron 12 fulan Agostu, no ami sei konvida Gen Zers na'in-tolu ne'ebé maka sira doing an amazing work iha sira-nia komunidade back home iha Timor-Leste. So today, our first ever episode, ita sei ko'alia kona-ba direitus umanus, no ami-nia guest speaker sei fahe nia istória no esperiénsia relasaun ho direitus umanus. Without further ado, let's get into the business, shall we? Okay, so sai hanesan tradisaun ida, ami hakarak ami-nia guest speaker introduce uluk lai sira-nia an. How do you like us to address you? Like your name, your pronouns, no agora daudaun halo saida? Hello, beautiful people, and thank you for Gen Z Talk nia ema sira ne'ebé mai invite. Thank you, guys. This is such an honor. Bele hola parte iha this amazing month, advocacy month. So, ha'u-nia naran Abrantes. So, ha'u kind of like one of the youth activists here, and also agora daudaun ha'u servisu iha one of the local NGOs, which is iha mós área kona-ba women's rights, human rights and women's rights as well. So, yeah. Wow. Wow. Thank you. Thank you, Abrantes. Thank you for being here. Abrantes, everybody, Abrantes is actually ami-nia old friends, good friends of us. I know ami hatene, I think, Abrantes, ita hatene malu ne'e back into 2013. Yeah, loos to? It has been 10 years. 10 years, yeah. Entaun, yeah, Abrantes ho Ela koñese malu ne'e, ha'u sente iha 2015? 15, yeah, 15. Yeah, so Abrantes, nia la'ós ema foun mai ami, nia ami-nia kolega di'ak, ami-nia kolega antigu mós. No Abrantes, ami konvida Abrantes mai iha ne'e atu ko'alia kona-ba direitus umanus ne'e, tanba ami fiar katak Abrantes nia servisu durante ida-ne'e halai ho direitus umanus, women empowerment, no agora daudaun Abrantes mós servisu iha NGO lokál, hanesan Abrantes dehan, ne'ebé maka foka ba iha women empowerment, halai mós ba iha direitus umanus nian. Entaun, Abrantes is a, you know, a great person, great Gen Zers. No, Abrantes mós, hey everybody, Abrantes is also a Gen Z. So, Abrantes is a great person atu bele ko'alia kona-ba direitus umanus iha, no fahe nia istória, really, fahe nia istória, no nia esperiénsia moris relasaun ho direitus umanus. So, Abrantes, ami-nia pergunta primeiru maka, what are the key human rights issue ne'ebé maka Abrantes haree afeta foin-sa'e sira, liuliu iha kontestu Timor nian, no kontestu, you know, iha Abrantes nia esperiénsia, key human rights issue? Well, thank you, Jola. No mós, thank you, Ela, kolega sira hotu. Thank you ba imi-nia oportunidade and space ne'ebé maka fó mai ha'u. I'm really happy to share this with all of you. Related to the first question, ha'u hanoin, ba ha'u personally, haree ba iha Timor nia context, agora daudaun isu ida human rights ne'e mak agora maka'as iha Timor. Ha'u hanoin imi akompaña social media. Those are some activists that sometimes sira barak maka point out hela isu ruma, but there's a group that against them. Depois iha balu mós liga ho vida negósiu joven sira-nian, which is they're halo hela sira-nia business dan governu tenke ser mai muda sira husi fatin ida ba fatin seluk. So iha Timor ita hasoru problema kona-ba human rights barak. Maibé, so far ida ne'ebé maka tuir ha'u-nia observasaun, akontese iha joven sira-nia leet maka ida, problema nia hun maka kampu de traballu. Timor-Leste ita menus tebetebes kampu de traballu ba joven sira. Entaun obriga joven barak tenke ser ba iha rai-liur. No balu tenke ser sira ne'ebé maka la iha forsa, la iha kapasidade atu bele ba servisu rai-liur, sira iha rai-laran, no sira tenke ser halo negósiu ki'ik sira. Entaun, saida maka sira hasoru? Timor, ita governu kria ona espasu ba joven sira atu halo sira-nia negósiu, báziku sira iha negósiu mini, negósiu sira ne'ebé maka iha, ezemplu hanesan merkadu ki'ikoan sira. Maibé, ita la hatene iha razaun balun sira labele no la posivel atu uza espasu ne'ebé governu oferese. Entaun, obriga sira tenke uza espasu públiku sira, hanesan estrada, merkadu sira ne'ebé maka governu inisia ona atu muda sira husi fatin ida ba fatin seluk. Entaun, joven sira-ne'e wainhira sira hala'o hela sira-nia direitu, sira hala'o hela sira-nia direitu hanesan halo negósiu ki'ik ida hodi bele sustenta sira-nia família, governu tenke ser muda sira husi fatin ida ba fatin seluk sein karta ofisiál ruma, sein notifikasaun ruma ba sira. Entaun, ida-ne'e sai hanesan problema primeiru. O joven la livre atu bele kria kampu de traballu rasik ba sira-nian, bazeia ba, ita haree katak desizaun governu ne'ebé mai derrepente, no tenke ser halo joven sira no choice, tenke ser halo sira hanesan iha problema ba sira-nia negósiu ne'ebé maka sira halo. No segundu maka liberdade de espresaun. Sometimes ita rekoñese katak ida teknolojia fasilita ita atu bele ko'alia kona-ba isu sira ne'ebé mak ita haree katak related ba ita-nia an, related ba ema ne'ebé hale'u ita. But iha mós pontus balun ne'ebé wainhira ita ezerse ita-nia direitu atu ko'alia kona-ba problema sosiál sira, ita mós rasik dala ruma hetan bullying. Ha'u observa kolega feto balun, kolega feto barak ne'ebé maka karik sira la mai ho background activist, mak sira hakarak atu ko'alia kona-ba isu sira ne'ebé related ba foin-sa'e sira, sira hetan grupu sira seluk ne'ebé bele bullying sira. Sira hetan ataka husi ema seluk ne'ebé la fó fatin ba sira atu bele ko'alia kona-ba direitu ema seluk nian ne'ebé maka sira koko atu bele point out iha ne'ebá. Ha'u ne'e haree ba kontestu Timor, buat sira-ne'e sei afeta ba iha oinsá Timor iha liberdade ba iha direitus umanus nian. No mós iha parte seluk mós, direitus umanus iha Timor, ita sei haree katak espasu sira ne'ebé maka governu kria, sei nafatin, ita labele nega katak nepotizmu mós nafatin buras hela iha Timor. No ema ne'ebé mak iha kapasidade másimu sira ne'ebé mak tuir loos okupa pozisaun importante sira, ema la hateke hetan ida-ne'e. Sira ne'ebé maka iha kapasidade lakon direitu, duké ho sira ida ne'ebé maka, sira ne'ebé maka iha laran tanba amsrani, iha laran tanba insrani, tanba família, buat sira-ne'e hotu. Ha'u hanoin, ita bele hela iha nasaun demokrasia, nasaun ida ne'ebé maka nia liberdade de espresaun maka'as, nasaun ida ne'ebé demokrasia maka'as. Maibé iha parte balu wainhira ita haree didi'ak detallu iha nasaun ida-ne'e, we still have some issues that we are facing right now related to human rights. Ha'u hanoin hanesan ne'e, kolega sira. Wow, Abrantes. I love the fact that nia point out these main three things. Like, ida, ita la iha liberdade hodi, like, ita, it's not free for us to be harii kampu de traballu ne'ebé seguru mai ita. Hanesan ohin Abrantes hatete ona. Liberdade de espresaun, especially ema non-activist, koko atu express themselves. Another thing is nepotism is a really big thing, and I'm so glad that you, hanesan, like, point this out, tanba this is what is the reality that is happening. Hanesan ohin Abrantes fó nia ezemplu kapás. Ema ne'ebé have the knowledge, have the ability, labele okupa pozisaun tanba de'it ho família balun ne'ebé mak iha laran. Oh my God. Okay. That leads me to the next question. Like, how can young people, hanesan ita, actively contribute to the protection of human rights? Oinsá ita bele kontribui ba protesaun direitus umanus nian iha Timor? Or komunidade ne'ebé ita hela ba? Maybe, like, some people are not living in Timor, but any communities that you live in. How can ita asegura hanesan protesaun ba direitus umanus? Okay, that was really interesting, Ella. That's a great question. Ba ha'u, ha'u hanoin katak, let's go break through the wall. I mean, like, wainhira ita face isu sira ne'ebé maka enfrenta ba ita joven sira, and then ita sente hanesan, "Oh, I'm not gonna step forward because of this, this, and that." Ha'u sente, we're gonna stay with that thing. Ita sei la ba oin. So the thing is, wainhira atu asegura katak direitus umanus ne'e presiza hadi'a, situasaun balu direitus umanus presiza hadi'a, iha situasaun joven sira presiza hadi'a. We need to speak up more louder. We need to speak out louder. I mean, ita presiza atu foti asaun sira ne'ebé katak, wainhira ha'u sente iha situasaun balun ida ne'ebé ha'u iha pozisaun ida ne'ebé loos hela, then I'm gonna do it all the way. Iha joven barak wainhira sira asiste katak, wainhira ha'u-nia kolega sira iha ona esperiénsia aat iha situasaun sira hanesan ne'e, I'm not gonna do that thing because I don't wanna be a part of that. Or I maybe got the same thing as them, hanesan ne'e. Entaun sira balu, iha asaun balun ne'ebé maka sira merese atu halo hodi asegura direitus umanus, hodi proteje direitus umanus, entaun sira labele ba avansa ba oin tanba ita kala ona mentál, which means hanesan ita ta'uk ona atu ko'alia, tanba de'it ita hetan, ita haree ita-nia kolega feto ida kena bully. Ita ta'uk ona atu ko'alia tanba ita haree ita-nia joven, ita-nia kolega mane ida, like, get nothing from that. Entaun, the more ita ta'uk atu reforsa ita-nia kolega sira seluk atu ko'alia kona-ba isu joven sira, the more ita-nia lian ne'e weak iha sosiedade. So, ba ha'u, ha'u hanoin katak hanesan joven atu proteje ita-nia direitus umanus iha Timor, ne'e maka first ita tenke contribute. Contribute iha asaun pozitivu saida de'it maka ita-nia maluk sira halo relasiona ho direitus umanus. As long as wainhira ó tetu katak iha ne'e, ida-ne'e ida the right side, ida ne'ebé maka merese atu manán ó-nia lian, atu suporta ba, then go ahead. Let's support them. No, ida the second one maka use your social media wisely. I mean, like, bro, social media is, agora ne'e ita moris iha era Gen Z, like, you know, ita sira ne'ebé maka moris iha era ida ne'ebé we have everything around us. So uza buat sira-ne'e, uza buat sira-ne'e atu ko'alia, atu bele reprezenta ema seluk nia lian, atu bele point out buat sira ne'ebé mak ita sente sai hanesan buat sira ne'ebé ita presiza rezolve iha sosiedade. So dala ruma ita uza hodi, you know, just watch stuff, videos and stuff, just chatting and calling some friends. Nusá la ita uza hodi halo advocacy, nusá la ita uza hodi do something ne'ebé maka bele inspira ema seluk. That's what I mean. Wow. Abrantes, you know, like, when you answer this, ne'e, hanesan, ó hanesan halo fali self reflection mai ha'u, I think Ella also can relate to that. Ne'e maka, sira, you know, the whole idea behind Gen Z ne'e maka, ami atu fó hanesan, you know, fó espasu ba ema sira atu bele espresa nia hanoin, saida, espresa nia, saida, nia opiniaun bazeia ba social issues ne'ebé mak akontese iha Timor. No, maksudnya, I totally agree ho ó-nia statement that the more you stay silent, the more your voices ne'e become weak ne'e. Ida-ne'e ne'e, like, something that is, I don't know, Ella. I just feel like ida-ne'e ne'e, it's, right? It's so, hanesan, it's so simple, but it's indeed so freaking powerful. Tanba saida, like, that is actually the whole idea of us creating Gen Z. Sometimes kan, ema, sometimes we have that voice, but we feel like ita ne'e weak uluk ona tanba ita la iha suporta husi ita-nia sorin-sorin. Ho Gen Z, we wanted to ensure that hanesan, there is, like, we have, like, this community, you know? Hanesan iha community ne'ebé hanesan we get each other, we have each other's back, and then we talk about it. So, Abrantes, ohin kan Abrantes dehan saida, speak out and then hanesan being vocal. Ida-ne'e maka objetivu husi Gen Z ne'e rasik. Depois Abrantes mós dehan atu kontribui hodi ne'e saida, proteje human rights iha Timor ne'e maka use your social media rightly and wisely. That's hanesan, maksudnya Gen Z ita, hanesan small step ne'ebé mak ita ema ida-idak bele halo tanba ita iha, hanesan ita hotu-hotu uza ita-nia social media dan I think that's a very simple, yeah, and easiest way to actually, and then to actually do hanesan kontribui ba iha, hodi proteje direitus umanus. No, Abrantes, that leads to my third question though. Oinsá maka saida ita bele ensure katak, you know, marginalized ka vulnerable youth population ne'e iha equal access ba sira-nia direitus umanus. Tanba ita hatene, ita iha entre ita joven de'it mós, iha grupu balu, iha joven nia laran ne'ebé maka, you know, sei marjinalizadu hela, sei vulneravel hela. Hanesan, you know, joven ne'ebé maka ho disability ou LGBTI youth. No joven sira ne'ebé maka hela iha área rurais. Sira ne'e maka, you know, marjinalizadu no vulneravel liu. Entaun, oinsá maka ita bele ensure katak sira ne'e hetan mós access ba iha sira-nia direitus umanus, hanesan direitus fundamentál. Thank you, Jola, ba questions ne'e. Ha'u ne'e, hanesan ita hatene katak buat hotu iha nasionál ne'e la hanesan ho buat sira ne'ebé mak akontese iha área rurál. Sometimes we talk a lot, we speak up in the national that everything is going well so far. Tapi ita la haree katak buat sira ne'ebé mak dala ruma akontese área rurál mós la hanesan ho saida maka ita imajina ka ita deskreve iha nasionál. So ba ha'u, hanesan loos ohin Jola points out iha ne'e grupu marjinalizadu sira, oinsá ita bele asegura para sira mós hetan asesu ba direitus umanus hanesan mós ho ita sira seluk. So far, iha lei Timor, ita iha barak ona governu sira komesa ezerse ona rezolusaun balun ne'ebé mak bele enkaixa mós direitu ba ema defisiénsia sira. And including ho, ita haree agora daudaun iha loron tempu besik husi ita-nia kolega barak sira husi komunidade LGBTI mós, sira mós halo sira-nia pride and stuff like that. Iha parte seluk mós ita haree katak iha espasu barak ema komesa ona, ya, hanesan, ema komesa ona provide space for the gender thing, which means that ema prioritize the gender issue in every sector, which is, it's not only iha ministry ida ne'ebé, ministériu ka sekretáriu Estadu ne'ebé ko'alia kona-ba jéneru, but in every part of the minister staff in government cabinet, ema hotu provide buat ida ne'ebé maka asuntu jéneru iha kada diresaun ne'ebé sira iha. So that's the one good point ida ne'ebé mak ita bele haree. Which means la'ós de'it iha national level, husi ida-ne'e maka sira bele hatún ba sira ida ne'ebé mak iha local level ka iha área rurál sira. Entaun, oinsá ita bele asegura katak rezolusaun, lei sira-ne'e, diresaun sira ne'ebé estabelese iha gabinete governu nian bele iha vantajen ba iha grupu marjinalizadu sira iha área rurál. Maka ida, we have to have that kind of follow up ba iha progress husi governante sira, which means that buat hotu ne'ebé sira ko'alia iha media, buat hotu ne'ebé sira ko'alia iha government partner, labele stay iha ne'ebá. We have to, as youth, young people, uza ita-nia power of social media to make sure that ita-nia maluk sira-ne'e asesu ba saida mak governu sira ko'alia iha media. Ezemplu, hanesan área rurál sira, karik ema dehan, oh, feto hotu iha direitu atu bele asesu ba edukasaun, feto sira direitu atu asesu ba espasu públiku sira, partisipasaun sosiál, sívika, ekonomia, et cetera, et cetera. Entaun, uza ita-nia power of social media atu ko'alia sai wainhira ita-nia joven sira, ita-nia joven ka feto maluk sira iha área rurál la hetan asesu ba ida-ne'e. Ita bele uza ita-nia power of social media atu ko'alia kona-ba isu sira-ne'e hotu. No, ba iha individuál ida-idak, saida maka ita bele halo atu asegura ita-nia maluk sira-ne'e maka ida, labele sai hanesan jerasaun ka Gen Z ida ne'ebé maka bullying, ka Gen Z ida ne'ebé maka gosta minimiza joven seluk sira seluk. You know, sometimes ita uza social media ne'e, as the Gen Z, we bullying each other. Sometimes we don't respect each other itself. Ita rasik maka la respect each other's idea. Sometimes ida-ne'e happen. So, ba ha'u buat primeiru ida ne'ebé maka ita molok halo ba iha kolega sira ne'ebé maka grupu marjinalizadu iha liur ne'ebá. First, we have to start grow up as an individual ida ne'ebé maka supportive. Ida ne'ebé maka ita respect everything, every ideas, every point ne'ebé maka mai husi ita-nia joven sira. Sometimes ita haree katak, oh, point sira-ne'e la make sense, la lójika tama iha situasaun ida agora, but it's okay. Appreciate ema, ó sei la lakon buat ida, that's the thing. No, second maka oinsá ita hanesan ha'u dehan katak uza the power of social media atu ko'alia sai karik observa buat ida ne'ebé maka ita-nia governu sira ko'alia iha nasionál, la han ho saida maka sira halo iha baze. No, ba iha terseiru ha'u hanoin katak oinsá ita bele atu asegura maka ita rasik tenke hahú. Hahú husi konsidera ita-nia maluk LGBTI sira, hahú husi konsidera ita-nia maluk defisiénsia sira, hahú husi inklui ita-nia kolega feto sira iha parte sira ne'ebé maka ita haree katak importánsia atu iha sira-nia prezensa ba. Ita tenke sai individuál ida ne'ebé maka grow up, respect and respeita diversidade, respeita ema hotu-hotu nia ideia, respeita diferensa sira ne'ebé maka iha sosiedade. Ha'u hanoin hanesan ne'e, Jola, Ella. Oh my God, mic drop every time. Okay, let me quote you. Let me quote Abrantes 2023. That's my bestie. Appreciate ema, ó sei la lakon buat ida. Appreciate ema, y'all listen. Appreciate ema, ó sei la lakon buat ida. Period. Okay. I just wanted to, like, emphasize it because I think we don't have that chance. As a Gen Zer ne'ebé overuse social media with the consumption of information ne'ebé ita foti, ita la uza ona wisely, no ita la apresia ona. We're not even, like, thanking people for just being vocal. Like, you exist. You are doing you. Hotu ita la iha ona kultura ida ne'ebé maka, you know, hanesan ita dehan, io halo ne'e gaya loos, apresia ne'e, kultura ida apresia ne'e. Ita Timor ne'e hanesan, I mean, at least komunidade ne'ebé, sosiedade ne'ebé mak I grow up with ne'e, hanesan kultura ida apresiasaun ba ema ne'e, hanesan menus loos. Yeah. we don't get to, like, hatete de'it ó-nia kolega feto, "You look so beautiful today." Like, we don't hear that anymore. Like, it's already time. Abrantes emphasize, appreciate. Ó sei la lakon buat ida. Yeah, sometimes. Ó bá eskola, ó hateke ema bonita ka, like, you see people smile, good, beautiful morning. Yeah, it is. Sometimes we take things ne'ebé maka ema halo di'ak liu ita as a competition. It's good to compete with one thing, but you have to know that ó-nia competition, you have to do it in a good way, not in a negative way. Hanesan ne'e. Okay, let's emphasize again what, sá tan, Elvis hatete mós mai ita. You are your own competition. Yeah. You are your own competition to your own potential and period. Okay, so what do you think are the challenges faced by young human rights activists, hanesan yourself? How can we better support sira? Or like what? Okay, let's talk about the challenges first. As a human rights activist agora ne'e, what are some of the challenges ne'ebé hanesan you face personally or like with the work you're currently doing? Well, if we talk about activists, I want to share a little bit about this one. Back then, years ago, when it was 2015 mai kraik, ita seldom we heard about an activist life. Ita jarang rona kona-ba youth activist. Ita jarang rona kona-ba ativista, oinsá ativista sira servisu ba isu ida-ne'ebá. But here, 2021, sa'e mai leten ne'e, we hear a lot of activists. Like, it's a good thing, no? It's a good thing. But sometimes, ita haree katak people mistakenly using the title of an activist iha sira-nia kargu ne'ebé mak sira uza. I hope everyone understand that. Ba ha'u iha parte ida, that's what, ida ohin ha'u mensiona ne'e maka halo ema komesa kria barreira ba ita sira ne'ebé maka iha intention atu sai aktivista ida ne'ebé mak di'ak. So, atu hateten katak, sometimes ba ativista sira, sira-nia problema boot ba sira atu ezerse sira-nia servisu sira hanesan ativista maka ida, hanesan ha'u dehan katak, you have to come with the background of an activist before, like way, way before, long time before, until agora ne'e. If you are a new activist, if you are a youth, hanesan normal youth ne'ebé maka hakarak atu sai ativista, then you are gonna get bullied for husi sosiedade, for real. Like, iha Timor agora hanesan ne'e. Wainhira ema haree ó hanesan background ativista husi uluk to'o agora, then you got all of the respect. But ó hanesan random young people ne'ebé maka foin mosu mai, and then you say, oh, you are an activist, you wanna be an activist. You get bullied in the society, especially in social media. That's a thing. Ha'u-nia barreira boot ida ba joven sira seluk ne'ebé mak hakarak inklina an hodi sai ativista, sira-nia barreira boot ida maka ida-ne'e. No, iha parte seluk ida maka ita jerasaun ida ne'ebé maka easy to get interrupted. I mean, like, ita ne'e, sometimes ita la commitment ho ita-nia point sira. If we want to be an activist, then we have to have a commitment in one issue. If we stand in one point today, and then we have to keep continue with that point for tomorrow and after tomorrow and stuff like that. Maibé iha ita-nia joven sira agora ne'e, some people horiseik ko'alia ida, depois ohin sira mosu fila mai, mosu fali mai, mak sira rona fali iha ema hotu mai ho ideia ne'ebé maka kontradís. Entaun sira mós go with the flow ho ema seluk nia ideia, sira la iha komitmentu atu pertahankan sira-nia ideia ne'ebé mak iha. Entaun problema boot ida ba ema foin-sa'e sira wainhira atu sai aktivista maka ida sira mudah atu terpengaruhi ho ema seluk nia ideia sira, no sira labele komitmentu ho sira-nia point sira ne'ebé mak iha. Ne'e, iha another word mós atu hateten katak ita la fiar an, dala barak la fiar an tanba de'it iha negative vibes husi ema sira seluk atake ita barak. Entaun ida-ne'e muda ita-nia komitmentu sira husi loron horisehik ohin ba oin no ita bele muda bainhira ida, that's the thing. Iha parte seluk ida wainhira sai problema ida ba iha ba aktivista maka ita la iha ona kultura ida lee. People are not really into that reading culture anymore. Ema hotu scroll down social media and people don't really love books anymore. Only few people love books right now. Ema barak mak la iha kultura ona buat ida lee livru. Agora joven barak la gosta lee livru. Ema hotu hakarak katak fone, ema hotu hakarak atu go through social media. Livru ema uluk ita wainhira iha ita-nia tempu iha high school, ita sei iha joven ida novel rua tolu. Maibé agora, you don't have to. You seldom loos haree joven ida come out with, "Oh, I already finished one book or two books." No. people come and gonna say to you that ha'u foin nonton movie ida hotu and stuff like that. Ita jarang atu haree joven sira lee livru. So, ida-ne'e mós sai hanesan problema ba foin-sa'e sira. Dala barak ita gosta ko'alia buat hotu bazeia ba social media. Mas la'ós bazeia ba livru sira ne'ebé maka iha referénsia forte liu social media. Like in social media, ema hotu bele ko'alia saida de'it mak sira hakarak. People can post what they like, but in a book, ema peskiza, ema iha referénsia forte. So dala barak, wainhira ema atu sai ativista, ema gosta atu ko'alia buat hotu bazeia ba social media, la'ós bazeia ba livru, la'ós bazeia ba rezultadu peskiza ou referénsia forte sira. Ha'u hanoin ida-ne'e problema hirak ne'ebé maka joven sira ne'ebé maka hakarak atu sai ativista enfrenta. No ikus liu, ba ha'u pesoál ha'u hanoin dehan, iha parte ida, ita-nia self commitment importante, which means se kuandu ó mantein ho talk about this issue, like for me, hanesan ha'u dehan iha second point of ida-ne'e, commitment. Sometimes ita sente katak ida-ne'e buat ida ne'ebé mak loos atu ko'alia. But wainhira iha ema barak ataka ho ideia ne'ebé maioria, entaun ita hanoin katak, oh, maybe I was wrong. Maybe I'm not supposed to talk about this. Ne'e, dala ruma hanesan ne'e. So, ba ha'u problema hirak ne'e maka problema komún ida ne'ebé hasoru foin-sa'e sira ne'ebé maka sometimes atu ko'alia kona-ba atu sai ativista and stuff like that. Thank you, Abrantes. I mean, it's so, I don't know, it's just so inspiring and motivating, you know, 'cause saida, iha joven, hanesan ita-nia jerasaun, iha ema la barak, you know, ita-nia kolega barak ne'ebé maka sente katak buat ne'e ladún, isu ruma ne'ebé mak akontese sosiedade ne'e la afeta sira, maibé sira ta'uk hela atu ko'alia sai. Tanba de'it, you know, hanesan ohin ó dehan ne'e, sira la iha esperiénsia ou sira la iha títulu ativista iha sira-nia naran. Entaun, halo sira ta'uk atu sira espresa ka fó sira-nia hanoin ka sira-nia two cents, sira-nia piece of opinions iha social media. Dan Abrantes dehan loos hanesan, ida-ne'e lead mós ba iha sira la stay committed ba iha isu ne'ebé mak sira gosta atu ko'alia or like believe in. Dan liuhusi, you know, being committed ne'e, lee mós livru. I agree. Like, people, go read your books, honestly. Like, we read more, like, a lot. Kultura ida lee ne'e tenke buras iha Timor. Tanba dala barak ona, hanesan iha status ruma iha Facebook de'it, you know, i foti de'it hanesan, oh, ha'u foin mak foti ida-ne'e hanesan jadi fali referénsia, no sai sira-nia backup argument. Dan sometimes I read, I was like, girl, it's just a status iha Facebook. Sama bele foti fali ida-ne'e hanesan fali backup ba ó-nia argument. So, that kind of things. You can use someone's post as your reference. Exactly. Yeah, uza livru forte liu duké uza ema ida-nia postingan hodi sai ó-nia referénsia ba ó-nia statement. Like, and you know. Just to add uitoan de'it, liña ida de'it. Labele be, saida, don't make yourself like, hanesan you are right by the number of people that support ó-nia idea or ema boot ida ne'ebé be support ó-nia idea. Your references mak matters most. Yeah, that's the thing. Yeah. Yeah, hotu ó-nia esperiénsia, like, ó-nia istória, maka, like, sira loos don't matter. Dan Abrantes, ida-ne'e kayaknya lead ba ha'u-nia, I mean, ha'u-nia another question. Okay, so, sure. Oinsá maka ita ensure katak, you know, hanesan kultura ida respeitu, empatia no understanding among young people ne'e, ita bele harii atu nune'e ita-nia sosiedade ne'e bele inclusive no human rights oriented, you know, hanesan ema hotu-hotu bele iha nia direitu ne'ebé maka asegura tiha ona iha direitus umanus, ka direitus fundamentál. Oinsá mak ita bele improve ida-ne'e? Oinsá mak ita bele iha kultura ida respeitu, empatia no understanding? Well, ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba kultura ida respeitu, if we compare the old cultures and nowadays cultures, is a really big difference. Which is, we start with a small thing. Iha uluk ita wainhira in our childhood, ema inan-aman sira eduka ita, when we wake up in the morning, we always bondia ita-nia inan-aman, like, greetings ita-nia inan-aman. That's a culture. And wainhira ita meet up with an elder, ita-nia relative and stuff like that. Like everyone, la'ós de'it ita-nia relative, but ema ne'ebé maka idade liu ita, ita sempre kultura ida, we don't only shake hands or we don't only do like high five and stuff like that. Ita bensa. Ita kultura Timor, ita hahú ho buat ida-ne'e. Ita-nia simbólika ba respeitu maka ita bensa ema sira ne'ebé maka idade boot liu ita. But nowadays, ita jarang ona haree buat sira-ne'e. Ita jarang ona haree ema like, kumprimenta malu iha estrada. Ita jarang ona haree ema kumprimenta malu iha uma laran, like say, "Good morning, moms," "Good morning," ba ema nia família and stuff like that. Ita jarang ona haree buat sira hanesan ne'e. That's a small example that kultura ida respeita malu ne'e hahú menus ona. Hahú menus ona. Wainhira ita sai ba liur, ita kria ona sosiedade ida ne'ebé ka, ita kria ona individuál ida ne'ebé maka sai hanesan antisosiál. Antisosiál, which means ita la gosta atu hase'e ema, ita la gosta atu, like, sibuk ho ambiente ida ne'ebé hale'u ita. Ita more into an individual. Yo, Abrantes. Oh. Yeah. Itu. I just need to say this. There's also, like, antisocial club. Yeah. But no tea, no tea to antisocial club, no tea. No shade to them. Continue, man. Okay. I mean, like, antisosiál atu hateten katak ita la preokupa ona saida mak hale'u ita. Ita sibuk ho ita-nia ambiente rasik. And sometimes, ida-ne'e ita ko'alia uitoan, ita relasiona uitoan ba suicide issue iha ita-nia ambiente. Por ezemplu, hanesan ita start ho husi uma laran ida ne'ebé ita-nia kultura ida sosializa ho ema uma laran menus. Wainhira ita sai mai liur, ita mós menus ona sosializa ema. Entaun, isu sira ne'ebé ita-nia kolega sira hale'u ita hasoru dala ruma ita la hetan. Entaun, buat ida individualism ne'e mós bele halo ema suicide sometimes. Depression ne'ebé maka ema labele atu ko'alia sai, ida-ne'e bele kauza ba iha ema sira ne'ebé maka rai depresaun maka'as ne'e sira suicide. That's a small thing. Sometimes ita hanoin dehan kultura ida la respeita malu ne'e, nia impaktu ki'ikoan. But ita analiza didi'ak impaktu ne'e bele maka'as ba iha ita-nia ema sira ne'ebé hale'u ita. No iha parte ida tan maka ita menus ona halo konsiderasaun. Menus ona halo konsiderasaun ba ideia sira. Por ezemplu, hanesan, wainhira ita halo diskusaun sira ho ema boot sira. Ita, ema ne'e iha naran, ita rona sira. Maibé kuandu ema ne'e hanesan just a random ema boot, ema ne'ebé idade liu ita mak ko'alia, we don't like, we just go like, "Oh, sé, like, oh, sé, I know things more than you," and stuff like that. Ita hanesan foti an, aas liu fali ema sira ne'ebé maka talvés merese atu hetan ita-nia respeitu. It's just because ita foin remata ita-nia estudu, it's just because balun ita foin maka hetan prestasaun sira hanesan ne'e, no hanesan ne'ebá. Ita hahú ona atu oinsá foti ema seluk iha ita-nia okos. Hatún ema seluk iha ita-nia okos. Bazeia ba prestasaun sira ne'ebé mak ita iha. Entaun kultura ida respeitu hahú minimiza tanba ida ema komesa ona la socialize, hamenus ona kultura ida socialize. No tradisaun sira uluk ne'ebé maka iha older parenting aplika, la aplika ona iha ita Gen Z nia tempu. Entaun older parenting stuff ne'e sira-nia culture tradition sira ne'ebé maka hanorin ita atu respeitu ne'e, iha ita-nia tempu ne'e, older parenting ne'e la aplika, ladún aplika ona mai ita. Entaun kria ita sai ema ida ne'ebé maka individuál. Individuál ne'e maka halo ita labele atu socialize ho ema seluk iha ambiente ne'ebé maka ita iha ba. No iha parte seluk ita ladún konsidera ona ema sira seluk nia ideia tanba de'it iha prestasaun sira balu ne'ebé maka ita iha. Or sometimes ita bele haree katak prestasaun sira-ne'e, it's a small prestasaun ida ne'ebé maka ita bele haree katak komún iha sosiedade iha tanba de'it ita-nia hateke ema la konsidera ema seluk nia ideia, entaun ita hanoin katak prestasaun sira-ne'e uza hodi hanoin fali ema seluk. Hanoin ida-ne'e sai hanesan problema boot iha tempu ida agora, liuliu ba ita Gen Z sira-nia era. That's it. Like, we done. But yeah, that's so true. See, like, I just, ha'u la hatene, personally, with all these five questions that we've been talking about, I have learned so much from you, like, personally, and I'm pretty sure kolega sira ne'ebé agora daudaun rona hela mós, or haree hela ita ko'alia mós, they are getting a lot from you, and that's so true. Agora ne'e, hanesan, the way ita sosializa ne'e is less. We tend to choose to socialize through social media more than ita choose to socialize ho ema sira uma laran ne'e. Uma laran ho ema sira ita-nia oin ne'e. And I think that ida-ne'e dangerous loos ba ita sih, especially as a growing generation. Depois, what you were saying is also right. Agora ne'e ita respect more people with the title and power and money that they have, and we should change that, to. Hanesan jerasaun Z or jerasaun sira ne'ebé mak tuirmai, like, they are watching us, and if we have the power to cut that tie off and continue to live, like, a more inclusive life, like, let's try that. Like, be more respectful toward ema ne'ebé mak ko'alia. Just don't use title, osan ka power atu, like, hanesan ohin Abrantes dehan ne'e, besa hanehan ema seluk. Yeah, so that. Ha'u hakarak atu, ami da ta ela, sorry. Go ahead. Ha'u sente ohin Abrantes dehan kultura de, you know, hase'e malu, ita sai ba liur, ita sira bondia, botarde, bonoite, hai di'ak ka lae, ita kaer liman. Ida-ne'e hanesan, ita tenke revive fali, I think so. Ita tenke revive fali kultura ne'e. It's a must. Yeah. Tanba ita ema barak yang dehan, "Ih, Timor nia kultura, Timor nia kultura." But that's also one of the culture that, one of the culture. Ita ema haluha tiha dan ema jarang atu ko'alia ida-ne'e. Dan ha'u sente ida-ne'e kapás sih. Yeah, I mean, that ends our five questions. But ita mós iha perguntas husi ita-nia audience ne'ebé foin daudauk Gen Z halo, our pre-survey question, no ita-nia pre-question balun ne'ebé maka we want you to share a little bit about. So we, like, there are so many questions, but we only choose one because, you know, of time constraints. This question says, tuir Abrantes nia hanoin, kazu mate iha sela laran ne'e mós konsidera violasaun direitus umanus ka lae? Like, this is the best question I really wanted to ask, and from your point of view. I know. That's a good question. Like, whoever asked this question, say thanks to him or her. Well, kazu oho mate iha sela laran. Well, that's tricky. I mean, like, ida-ne'e kazu ida ne'ebé komplikadu. And tuir loos, like, ita, ba ha'u pesoál mós, I don't have any power to talk about that. Maibé, haree hanesan observasaun em jerál, ha'u ne'e, ema hotu direitu atu ko'alia kona-ba buat ida ne'ebé mak karik ita observa la seidauk natoon atu bele sosiedade simu ho sira nakonu satisfasaun buat sira-ne'e. Tuir informasaun ida ne'ebé maka espalla ona. Kazu ida-ne'e, kazu ida ne'ebé mais komplikadu liu atu ema hotu-hotu komprende tuir lójika ne'ebé mak iha. Like, komesa ona hahú faktu sira ne'ebé maka fó sai, like, people starting to use the power of social media to point out faktu sira ne'ebé maka la konsege atu fó sai officially husi parte sira ne'ebé maka ita deskonfia komete problema ka sai hun loloos suspeitu sira, hun loloos ka sai suspeitu loloos ba iha kazu ida-ne'e. Ema hahú ona hateten katak kazu ne'e kazu omisídiu ida ne'ebé maka depois ema tenta atu oinsá tara tiha hodi konsidera katak ida-ne'e kazu suicide. No iha parte seluk mós ema hanoin katak, oh, ida-ne'e hanesan ódiu pesoál, depois ita hakat ba iha kazu omisídiu, buat sira-ne'e hotu. Ba ha'u, loos katak ida-ne'e kazu grave ba iha violasaun direitus umanus nian. Tanba, if you wanna educate young people, it's not how you educate people. Killing people is not one of the education. That's why Timor-Leste, ita la adota buat ida, death penalty. Tanba sira nasaun sira ASEAN barak maka adota sistema ka adota death penalty, maibé Timor-Leste ita la adota death penalty. Tanba ita hanoin katak oho ema ne'e la'ós parte ida oinsá eduka ema. La'ós parte ida oinsá sai ezemplu fila fali ba ema seluk katak, oh, se ó halo hanesan ne'e, ó mós sei hasoru nasib hanesan. No, that's not how Timorese think about how we haburas human rights iha Timor-Leste. So, loos katak kazu ida sela foin daudauk ne'e kazu violasaun direitus umanus ida ne'ebé grave. Tanba tuir loos, 72 horas, wainhira ó atu eduka ema ho asaun ne'ebé mak halo ladún ho krime ida ne'ebé grave, entaun 72 horas, 24 horas, natoon atu bele halo ema ida mosu husi alkohol, depois nia bele fila fali ba nia uma no sei la komete tan hahalok ida ne'ebé maka nia halo. No momentu ne'ebá ita bele haree katak tuir informasaun vítima nia be asaun ka hahalok ne'e hahalok ida ne'ebé la grave, hahalok ida ne'ebé mak kamaan loos no la merese atu hetan ba prosesa saida de'it liga ho justisa, só bele halo monta provizóriu para alkohol mós, depois haruka fila ba uma. Maibé to'o iha akontese iha kazu mate ona, ida-ne'e buat ida ne'ebé mak susar loos ema hotu atu esplika. Tanba ida-ne'e maka ita konsidera kuandu ita ko'alia kona-ba direitus umanus, ida, ita-nia oknum importante sira rasik viola ona direitus umanus sira-ne'e. Sira tuir loos sai hanesan ida ne'ebé fó protesaun ba ema hotu, sé de'it maka tama ona ba iha sira-nia koridór, sira-nia edifísiu ne'ebá. Ita responsavel másimu, maski ema ida ita konvida ka la konvida, wainhira tama ona ita-nia koridór ka arredór servisu nian, ida-ne'e ita-nia responsabilidade. No karik buat hotu, buat ruma akontese ba pesoál sé de'it maka tama ona iha ita-nia ambiente, ita mós sai hanesan ida ne'ebé witnesses, ita mós sai hanesan ida ne'ebé take a full responsabilidade ba ida-ne'e, directly or indirectly. Ida-ne'e. Maibé momentu ne'ebá iha tiha sira-nia fatin, depois mate iha sira-nia fatin. No, if you just come and say that you know nothing about this thing, then ida-ne'e ne'e sosiedade labele simu ida-ne'e. So far, buat ida ne'ebé maka fó sai iha ofisiál informasaun husi sira-nia parte, maka hateten katak prosesu ne'e kontinua, agora desizaun iha tribunál, buat ne'e la'o hela ba oin. But the thing is, atu to'o bainhira? It has been like 9 months and even almost a year. Nia prosesu ne'e iha ne'ebé? Like, ba ha'u, se ha'u mak iha família sira-nia fatin, nia prosesu ne'e iha ne'ebé? And even wainhira ita ko'alia ita-nian aktivis maka isu sira hanesan ne'e maka ita hateke hanesan nothing. Then ó-nia pozisaun hanesan aktivis mós sai hanesan perguntas boot. If you say you are an activist of human rights, tapi isu sira ne'ebé mak ó haree enfrenta hela ó-nia matan laran and then you don't talk about that. Ida-ne'e mós sai hanesan perguntas boot ba ita. So, se ita-boot sira husu dehan ida-ne'e violasaun direitus umanus ka lae, ba ha'u-nia observasaun pesoál, that's a big violasaun direitus umanus ida ne'ebé mak grave tebes ba joven ida ne'ebé mak inosente. Ne'e ida. No parte tuir fali mai maka atu garante katak prosesu sira hanesan ne'e, violasaun direitus umanus hanesan ne'e, ne'e labele atu kontinua eziste tan iha sira-nia parte, iha sira-nia servisu, iha sosiedade Timor, iha komunidade ne'e. Sira tenke hatudu katak prosesu ba kazu ida-ne'e tenke ser ba oin, no rezultadu husi kazu ida-ne'e tenke ser família sira simu satisfás, no sosiedade ne'e simu satisfás. Liuliu ba ambiente joven sira. Tanba iha Timor, ita iha 60% total of populasaun ne'e maioria joven. Ita-nia 60% husi populasaun Timor ne'e mak joven. Dala ruma ita haree kazu inan-aman mate, kazu labarik mate. Ema barak ladún kestiona, ema barak ladún heboh, ladún viral. But if one young people mak mate, that's big issue iha Timor. No, be careful tanba joven ne'e nia masa barak loos. Ita lakohi atu joven ida nia nyawa de'it, iis ida lakon no joven barak hamriik ba ida-ne'e, ida-ne'e bele la kria fali estabilidade ka pás iha nasaun ida. No governu tenke rekoñese ida-ne'e, violasaun direitus umanus, sira mós tenke haree katak violasaun direitus umanus hasoru joven ne'e kazu ida ne'ebé mais grave duké violasaun direitus umanus hasoru labarik ka hasoru ema boot. Tanba haree ba background joven Timor ne'e barak, joven Timor krítiku, joven Timor, joven ne'ebé maka la fasil atu simu injustisa. Ne'ebé, ha'u-nia relasiona pergunta sira-ne'e, ha'u dezeja loos atu prosesu ne'e kontinua para atu hatudu violasaun, la iha fatin ba violasaun direitus umanus iha Timor. Ha'u-nia hanesan ne'e, Ela Jola. Wow. Loos, hanesan artigu primeiru husi Deklarasaun Direitus Umanus ne'e hatete katak right to life, to? Yeah. Ne'e mak direitu ba moris. Ne'e mak direitu ba moris. That's artigu primeiru de'it hatete to'o ne'e, dan bainhira kalau kazu ne'e, you know, despite of all of these, ne'e, saida razaun, motivu husi kotuk-kotuk, which is I personally don't know. Ha'u seidauk hatene kle'an kona-ba isu ne'e, maibé direitu primeiru de'it, right to life. Ne'e mak sai tiha ona ne'e, that's the biggest human rights violation. That's the biggest. Sin. Yeah. Entaun, ita tama ba, Ela hakarak atu aumenta tan, lae? Ita tama ba iha gap. I think hanesan Abrantes hanesan laid out the best, and you were the right person for us to ask this question. Thank you, thank you, thank you. Really appreciate that. Let's move on to our next session. Okay. Okay, Abrantes. Agora, ita tama ba iha game. It's a game time, everyone, everybody. So, game ida-ne'e hanaran, yay! Game ida-ne'e hanaran rapid questions. No, asira ami sei lee statement lima ba Abrantes. No, Abrantes sei hatán de'it yes or no without giving us any explanation whatsoever. Alright? So, Abrantes, you ready? Yep, go on. Ok. Ok. Statement primeiru. Liberdade de espresaun bele kauza hate speech. Yes or no? Yes, yes, yes. Ok, we take that. Statement segundu. Direitu LGBT mais ka LGBT mós hanesan direitus umanus. Repete. Yes. Ok, loving it. Statement terseiru. Gen Z, jerasaun Z, seidauk bele atu iha asesu ba sexual reproductive health and rights. No. Ok. No, no. No, no. Take that. Direitus umanus hanesan ancaman ka threat ba ita-nia kultura. Yes or no? No. No, no. Ok, take that. No ikus liu, direitus umanus ne'e tópiku ema boot sira-nian. Yes or no? Of course, no. That concludes our game. Thank you, Abrantes. Thank you too, Jola, Ella. Thank you, Abrantes. Anyways, do you have any last message you wanted to share? Maybe, like, something that very motivating for young people like us to, you know, continue thriving, continue hustling. I think hanesan ohin ha'u dehan, back to the first statement that I said before. Use your social media wisely, people. Uza social media ita-nian hotu wisely. Please go use your social media in a positive way. And second, never, never, never lose ó-nia mentality to compete. Iha era ida agora competisaun. Like, don't give up too easily on stuff. If you're giving up on stuff, then you're gonna stay with that thing forever. Yeah. So, second, use a competition life in a good way. Don't use a competition life sai hanesan buat ida ne'ebé maka atu hatún ema seluk, minimiza ema seluk. And the last, never ever afraid to speak up on anything that you feel like you need to speak up. Tanba there's other people that are going to represent you. You represent you. You represent people. You represent yourself. You represent your youth. So go. Exactly. Stop. Hanesan ne'e, Ella and Jola. Thank you. You go and tell your own stories, everybody. Don't let anyone tell your story except you telling your own story. You know better. Yes. I love you, Abrantes. We love you. That's so true though. Like, use your social media wisely and rightly. I love that. I am, people, please share before, ema dehan, saida, ita-nia liman ne'e lalais duké ita-nia, saida, hanoin. Agnes Mo, Agnes Mo. Ya, Agnes Mo dehan, agora, zaman ida agora ne'e, liman fuan ne'e lalais duké ita-nia hanoin ne'e, ita-nia prosesu thinking ne'e. So, labele halo ida-ne'e akontese, labele halo ida-ne'e buras. Hanoin la mak tenke lalais duké ó-nia liman fuan. Yeah, period. And that concludes our talk with our amazing and honorable guest speaker of today, Abrantes. Everybody, give a round of applause to Abrantes. Share your love, support to Abrantes. Abrantes, thank you so much, Abrantes. Really, for your time and effort and contribution, really. And your, ó-nia liafuan sira, ó-nia saida, ó-nia esperiénsia, ó-nia servisu sira ne'ebé mak ó halo ba iha ita-nia, ba ó-nia komunidade, really. Yeah. Ne'e very much, you know, keep it up and stay who you are, like, tanba iha, sei iha ema barak, ami mós, ami na'in-rua, Ella mós sei nafatin always look up to you, like, honestly. Also, like, ami na'in-rua ne'e your biggest fan. Thank you for sharing your story. It's like, it's so you. Thank you for being so true to us with your originality and your authenticity. Well, guys, keta haluha, Abrantes mós iha nia page Facebook, ne'ebé nia gosta rant iha ne'ebá, with everything that she go through. Of course, that's what we live for. That's what we Gen Z live for, period. Authenticity. Authenticity, yeah, originality and everything. Everything that is raw, we love that. And don't forget to also follow us on all our social media platforms, on our Instagram at Gen Z Talk Timor Leste, our YouTube, Facebook, and soon to be TikTok. And yeah, até logo, guys. Bye. Bye. Bye.